somotong kai bubagrano ani sakni ani bektini hamnani bagi yang wan sugya ani da faham gratun akok no wan sugui ang mutini basa kan kan bem disi inu confirm singu ang le confirm hai tono ihi ang kotoria jungsi kotor ang kotoria jungsi kotor ani nahar mung kotoria cini nahar mung si kotor bubagrani nahar mung si kotor akok no wan sugui tung sacrifice tam nahin punugu nono chung kok kotor sawi sacrifice no bola ya ani baba paralysis klaijak no kibi woi 19 din bike rally khayu ang saya kok kotor election ni dinan baba no kuthui bera woi bud kaisa baje failing no kiri woi bud riwi phayu ani poribar ani mukhung bud riwi phayu jene baw kebang borok thangka man khairi khase bubagrani bisintui I tipra dofarok thancha ngi manu yok mum kaisa phai manu bubagrani sakao chungke bo kurui o patal nungboya angboya keboya bubagrani sakao kebo kurui asuk ohongkar ta angja sidi a ohongkar nini poton ni mul karon nai borok sika saiman kha tabuk patal ni logi tong nai Tonggui je bubagrano khakla promi mannai dagari mannai norokno bangkok kesarna musungu nungbo tipra dofani tipra sase buji sidi wansuk sidi saiman sidi asuk butua tang sidi ungkulo thotong batong basawui emotionally jene bago thangi thaike bono puila hun sajama bani apnon kubu hinta ko sidi saiman sidi 10 तारिख ni jagao 10 Desember ni jagao 16 Desember sisi ni bagai National Human Rights Day International Human Rights Day ini sajak no bai abono taggo sisi di ceri nai sidi kisah pura pre planning bini abo bini wansuk mung kwaita tongi manu tini Chondan Chatterjee songhai bororok ba u kubuni bosong ni bororok tangi bubagrana attack lai ba bubagrani birudde tangi koksa borok nayo bubagrani pokhe kebang mati prasarok tongo bubagrani birudde kok sakang ngakai ang zero tongmani fano ani hamia sawi pano bui ani mungno beskango matu bunai apano si chaitu bule pinatnat songhai borok nagorik surakha mancho hai borok amara bangali hai borok netarok borok si apano chaitu bu tini nai nedi thilai thanglai tipra dopani birman jorang ngakai siring habjak apuru siring kuno ya jepru bubagrani bisingtui thancha ngani bekhak phai tongkha tipra dofarok thancha ngai bono bini tatalno bui siui binaro norjogi phekangkai bubagrano phana ang tabula hamia masa sine bubagrani hamia saui pano bini bumungda fronto tongno ambagai ang khazan takte buk sorono sawo please bono important tari lebeja sidi bono important tari lebejati bono jesik important nei bono jesik reaction nei amsungno botong thokjagu ani bumung kahamungi bo hamiangi bo an bum makhu hirungu sengthuma ungu sak no sengthuma go sinai sabuba sak no rani haima tongu sak no rasmata haisima tongsu bubagrano bode phurung sinai bubagrano bode lead khaisinai jepuru tipra motha o TPF by tipra join nai afur bahaino gabama kopi khabo tipra motha go leader kurui sinai kurui kurung practical phaijadi ang bono request khaimani motan thani odhikar bo kurui ang sana bo thangla tambagi ngkai bubagrano kabang ma jora mana khaikya ang kabang ma sagang simino sana musung khabini atatal li tomuno fia bubagra mana khayo tini ang bubagrano sumi go saya bubagra hoi tano sajai phanang tung to phano ang bini otatal nole ang sayoi tongmalia bini otatal ang sayoi tongmalia tini bekha mukti kalayu bubagrano boliding khlai tongo ahyaku hunania bubagra khomasaniyo sorry ini sano pa torjak mani asuk ke sakno torjaka nor nugui tongo public bebag nugui tongo je sakno asuk ke torjago map sani tonu khomasani tonu yang barong si sandi ini step saitongku omsuk boda borok ohongkar indi manna hasakau omsuk ohongkar indi da manna Rastropati phano omsuk ohongkar indi maya angkha khlayu hani jottuni kotor mi jongane rastropati phano asuk ohongkar indi mangla
tini koita bodol no sebaika koita bodol head ma tong yang ngai bo nongkuri pheke abu jokto mo praman siu buine si sawu ora baru hairo baru hai baru ilai baru koita party khlaya tong khabo IPF tibo khaine ka ti pralen mas maro nai ni ahuru chirigi pheka bole presiden mangya GS mangya kai TSF khlaine yang kintano presiden hai ke GS maro nai hai ke ang ngarok kri bumum simi sinai bole bo sini ang sawu aku Biswajit Debborma thimani noti lai kabangma borok andolon khaika tini ang sawu ang sak tornan bagi saya hopung sapung thuyawi at pinatnat no mark kharinai ang Poritus Debborma si Tripuri khorang rokno roho kabangma news channel rokno roho iko borok sobahai borong menangata Anthony noro roho bo pen drive naharka kabangma video clips naharka a pen drive sini aku Biswajit ne bekrabo saimia sini borong menangata Anthony bai kes khlaina ni nei bebak snami bin thani ya pare dikha thangka lamau kasakha pike madam nike simi thangka buni wakhumbai buni toya bai nagrika ding ding majing mong sibule tini jidda phano sak nangya bubagrano sak nangya tini sabuni sponsor baile tini ojago bo coba ni khlai tongba naidi ang angkha khlayu tini ni simi je bono tini simi mia ni simi je bono sponsor khlai tongnai tini khajani takuk tei bukuk song angkha khlayu borok tei sponsor khlai lakha hini khlainani bo kokli nung to fanole bahai ke sak nangi manai tini obani sumung simia tinani sumung simia tini all ti pradofani sumung asaikha tini Rajkumari basamani jorawo bud boycott khlai nung busuk jorani tamu mangkha sabono boycott khlaika asung tabu borok ni thanibo tini bubagrani biruddhe kok sanai sabo bubagrani biruddhe kok sanai ekmatro amora bangali hayateba नागरिक सुरक्षा मंच हायाकेबा चंदन चेटार्जी संहाय बरकसी नंबा बिनि दलसे क्लाइसि बुले ओ टीपीएफ हंजानाय ओ पाताल किन्या हंजाकनाय नंबा ताताल इंगै तिनि ओ तामनाय नागरिक सुरक्षा मंचनि बदलसे क्लाइसि बुले बुमुं सिमिमान नमुसुंगमानि बाय इंगिया सामुं बतांनानि नांग्रानाय तिनि आं नुखा कयदिन सिगां जे Biswajit Debborma bothajak manno tui justice maro sinai chini bahini tini ang fang khologi kok sau Biswajit ang ni sana thangmani ya Biswajit Debborma bui bothajak mani video no bar waire wai nai sugui hopung sapung thuyawi screenshot nawi mark khainai Poritus Debborma si kintu kok kotor saya pinat no mark kharinai uje mark rijak picture abo ang sikhayo abo khlai video footage kamang majakani collect khlai tini borong menang ata Anthony Debborma case file sanamka borong menang ata Anthony Debborma ni case file bini pen drive je ajago evidence tongmani borong menang ata Anthony ni sanjak pen drive ajago chini Biswajit Debborma taku Biswajit Debborma thinai chini khapang tabu buyo andolon bos ini kelayu apa ya tipra farok si kelayu tipra sarok si kelayu tipra fani besarok tipra sarok pia bumung torna musung mani bai jini TPF si kaigo o tipra sakit biang tangka nungje tipra sana hamzagu tipra fana hamzagu ini saw o hano hamzagu o fani kok biang tangka tangi kisah kaino TPF kaigo si kubuigo tongu asik no kubuigo tongu mungkin public tangi tini nono zorina ni nangkana public tangi tini nono norma ni nangkana akok le wansuk jasidi tai abodolo tongnai thodong thatang basoi tongnai bubagrano gubek hini mannai ati prasarok norok wansuk jasidi sabuni kokbai sabuni brain wash khajagi nor tini obahai maisa mani gyan tongna nangnai ble chin borok ni thanibo bahan buthini borok ble chung wansuk